Lakha 21 Borjan constituency angkang Dillai Police Station keparlopon Upper Hatoka arong amekar Porom Terang lapen Mirklar Rongpipi atum asopo karlitang Chesong Terang arta ningkan isi ra achitim kedamtang Matijong achiklo niphai 12 arni anerlo porphai 11 apor malom amethang ahem alangtuk along kejangdam chok ajok apran kedam nang. Matijong niphai 14 arni karlitang Chesong Terang aphan arong kethon arni lo. Api apo lapen aphi aphu atum pen pherangke athengno nangkepachinidun ke, kedamtang niphai 12 arni apai abang sok kerotdun ahut a-oso abang juidambom ahut hem along kedo alangtuk along jangdam choklo. Kethekdunlong kederkloi ajok ketheklong ahut anke achethe sinsin anchotlo. Tongsekot pen Dimapur Civil Hospital along an cheponlo. Bonta hospital kele anke achethe avedetlo. Hadak arat atum kejongpon ateng ke lapu henlo. Government pen nangkelang kepangkre apot athe netum ke kidukdet arat ringvel nangpipe lapen tovar avarsai nangpi asonte labangso alangtuk along ta jangjedetji lapen tovar ta mesen asonte keso kachelangji aphan kepon kejoike avarsai dosi apran damjok plotji apotlo puta sorkar aphan karbok pedopon. Pinpur me Upper Hatoka arong lake SGB arong lo. Kadokave don 70 do. Bonta non anta ringvel isi ta avelang. Kedamtang 2020 aningkan MLA election mate kilik aphrang ahut tovar lang lapen medical sub center aphan havar isi thurpak pen KSA atum pen kachesong asai denglo. Bonta ningkan kethom chok-et aphi ta pini arni an setame sorkar pen rapdamdedet asonsi thekpon longrong. Lasi a-oso kopune kopune apai apo aphi aphu abhai langno ajoinelo. Hala tovar kepon kedam ta siksak chetlo. Lasi non abang ke jo lang ta kave ajoinelo hem hidi sok kerot pu ma. Apai atum along juidunbom, juidunbomlo, apai atum along kejuidun amat. Apai ta sok kerot chelangdetlo, amat kosonne laso so, kopi abha, kopi kopai kelangno lone. Amat ring along abang ke, pukri along abang ke, jang amlutlo. Amat ke laso ka-olai dam po ke ta theklongle reklo, he chiri damlo, dak along ribom ribomlo, chetheklongle amat ke damjuilo. Amat ke kosonne aphi abang pukri along langthu ma pukri along dokoklo, amat ke a-oso ke aphi ka-olai pen ta langdunlo, lang ta putingdunlo, pu pinilo, abang mithe ta pu berdunlo, amat kosonne rengredetlo ma arut tame pu mondir cheponlo, mondir pen ta hadak civil along anta, Dimapur civil along anta cheponlo he. Laso dak tame un-edetlo kosonne bhaigo kelangno ajoine ma jo la non neli si atum ke abang ke nangkangbuplo la. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.